Mi ta hopi no contento pero bisa mi no a spera e cantidad di hende aki asina tempran. Ta dos aña pasa cu nos a no a haci e actividad aki mas ora cu e pandemia cuminsa y na momento cu henter e e reglanan a wordo suavisa nos a haya nos den un corto tempo ta organisando algo pa asina percura pa nos pueblo por bolbe den manera tradicional celebra nos dia di himno y bandera. Y mi por bisa cu banda di e exposicion cu nos a prepara paden cu awor aki ta wordo hopi bon bishita, nos tin tambe parti pafo cu actividad grandi cu tambe masha hopi hende mes. Mi por bisa cu e dia miho mi ta kere no por bay pa nos. Kiko parti, kiko exactamente ki parti paden na momento cu hendenan drenta? Kiko tur tin ainda cu bo ta ilustra pa den? Asina ki cu debí na e tempu kòrtiku ku nos a haya tòg pa hinka algu den otro, normalmente nos ta perkurá pa e tópiko ku nos ta bai mustra ta algu ku ta bai hunto ku un investigashon ku nos ta hasi. Pero loke nos a hasi e biaha aki ta pone un eksposishon di potrètnan. Di Aruba di antes, Aruba di antes, anto nos ta bolbe saca na e mesun sitio e potret di Aruba djawe. Ke men ora bo drenta, p'esei nos a yam'e tambe Aruba den mashin di tempo, ke men ora bo ora bo drenta den nos archivo, nos ta bai bek den tempo, pero bo ta bai wak tambe e sitio na unda Aruba ta. E relaciona ku esaki mes ta, ta hopi di e coleccionnan ku nos ta mustra awe, ta coleccionnan di personanan ku durante pandemia a entrega nos potretnan, kolekshon di potretnan di nan mes. Mi por bisa por ehèmpel, nos tin un kolekshon di potret ku nos a haya for di un meneer Geurts, Jan Geurts, ku ta na bida ainda. Su yiu ta biba na Aruba, pero e mes a duna lès na Colegio Arubano. Na comienzo di Colegio Arubano den añanan 50. E wen mi tin potretnan di aña 50. Tambe nos tin potret di un yiu muhe di meneer Hoogstoel cu a skirbi e buki over di e Segunda Guera Mundial, loke ta trata e e e invasion, e atake riba Aruba door di e submarinonan Aleman. Anto pero el a traha tambe na Aruba, na Lago. Den e departamento di prensa y asina ey el a percura pa saca hopi potret di Aruba. Anto e potret ey ta di añanan 50 cu 60, anto cu nos ta awe nos ta bay mustra algun di nan, no ta tur, pasobra masha hopi potret nos a haya. Na final meneer Hernandez cu personanan pa gradici pa haci e evento aki posibel y un invitacion na e pueblo di Aruba. Sigur. Mi por cuminsa pa gradici mi personal. Di Ana, ku den asina tantu den un korto tempu a pone man na obra. Mi tin ku gradisí algun eks empleadonan di Ana ku a bin yuda nos den esaki i tambe lógikamente mi tin ku agradisí Fundashon ada, amigunan di archivo ku ta yuda nos ku e parti finansiero pa asina organisá e aktividat. Loke bo ta wak pafó aki ta na enkargo di Fundashon ada ku ta. Den mesun forma e ta yuda rekruta fondo pa asina ei nos por sigui traha pa Archivo Nashonal. Tambe mi kier agradisí Ministerio di Kultura bou kual entra entrante e e aña aki òf por bisa entrante te e oktober nos ta kai bou dje. Anto ku tambe duna tur e koperashon. Tambe e Komishon Dianan Nashonal tambe nos ta gradisí nan i mi kier agradisí tambe algun di e kompanianan ku a yuda nos ku algun suma ku nos por a yega na e kokinan. Pero mas importante ta mi personal ku a traha basta inkansabel den e dianan aki pa asina ei por logra na realisa e aktividat aki. I naturalmente henter dia nos ta akinan te dia seis or di atardi pa asina ei pueblo por pasa akinan i i disfruta di un exposicion y e parti pafó nos tin aki un rato Robert Maduro y Azúcar y mas atardi nos tin Double Youth Extreme sorry Youth Extreme cu lo haci nan presentacion e men publico pueblo di Aruba por ta bon bini henter dia te cu seis or di atardi.